Mae chi un o'r dosbarthiadau yn neuadd Llwyd Morgannwg yn yr adran Gosod Blodau, a dwi yng nghwmni Donald Morgan yn fan hyn, sydd yn stiward, sy'n cystadlu'n gyson yma hefyd. A dwi'n licio'r lliw yma, nhw wedi gyrraedd yma'r lwydyn, y copper ydy'r teitl fan hyn, de? Ie, mae'n hyfryd yn mae'n hyfryd gweld fe mae pawb wedi hongli'n draddodiadol i mwy llawn, i mwy sort of agored falle a contemporary, a hefyd, mae'r lliw copper yn y gosodiad yma fo Delyth Price yn absolutely lovely. Mae'n gweud y cyfan yn yw mae dati'r anthuriums hyfryd, mae cala lilies hyfryd na trwyddo, a mae'r lliw copper yn cael ei dehongli sydd trwyddo. Mae wedi defnyddio peipan copper go iawn yma. Peipan copper fyna. A fan hyn hefyd. A wedyn, Donald Morgan, ti fan hyn. Dwi wedi siwrs nesaf mwy contemporary na beth yw Delyth, a wedyn mae Delyth wedi ennill fan hyn hefyd, defnydd gorau o lliw. So mae'r lliw hyfryd yn gwrthgyferbynnu dau gilydd yn ywed, ac yn blendio mewn yn hyfryd iawn dau gilydd, a mae'r gosodiad yn trwyddo neis iawn. A phwy oedd yn beirniadu lenni? Dawn Weaver oedd yn beirniadu, a Dawn yn dod o Cheshire, beirniad cenedlaethol, a oedd hi'n absolutely arbennig. Hoff iawn o'r safon oedd yma, a dwi'n gweud bod y safon yn uchel iawn, a dyma ni eto dod i rhywbeth hollol wahanol. Dehongliad oedd hwn, Department Store at Christmas. A wedyn ti defnyddio'r bwrdd, a o rhaid ti edrych ar ddau ochr i weld beth oedd yn digwydd. Efo, so oedd e'n goffo cael ei beirniadu o'r ddau ochr. Reit rownd, mae hwnna'n dipyn o gamp yn dydi? Mae'n gamp, a mae'n job i ti cael balans ar y ddau ochr a bod yr un peth yn cael ei ddigwydd. Ond lliwiau hyfryd, hydrefol, lliwiau nadoligedd hyfryd yn dod trwyddo fan hyn, a mae fe'n gosodiad draddodiadol yn hyfryd yn canol, a dod lan efo rhywbeth bach modern ddi-ffôm wedyn, a wedyn mae ti hand-tied hyfryd fyna, a mae fe'n amrywiaeth, a mae'r rhythm yn mynd trwyddo'r gosodiad i gyd, ti bod? A Daphne? Daphne Furno a Connor Furno i hwnna o lawr yn Abertawe, ti bod? Ond fan hyn, Donald Morgan o Geredigion wedi cael y cerdyn coch yn yr un categori, de? Yn yr un categori, eto Department Store Nadolig, dod at y garden goch, a wedyn dath y garden sgwrs Reserve Champion, sef ar arddangosfa gil ar arddangosfa, a'r prif arddangosfa, chos gwrs chi wedi gweld hwnna ddoe ar y teledu, efo Delyth Price o'r Llangadog, a mae Delyth yn eto person sy'n adnabyddus i bawb drwy Gymru ac Lloegr, a'n beirniad a popeth. Maen nhw'n gwerthu hein ar y maes yma? Wel, mae'r hein wedi dod y Ceredigion, so rhai cardis o'r hein, dim byd o'r maes. Ond faint o oriau, achos o'n i'n pasio fan hyn dy Sul yn gweld dros wedi cael, o'n i'n pipi mewn trwy'r ffenest i weld pawb wrth i'n creu. Allai mond dychmygu faint o oriau mae'n gymryd i, dwi am gerdded reit rownd o'n i gael golwg iawn arno fe i greu hwn, Donald. Dydy, mae fe'n cymeryd lot o amser, a beth sy'n digwydd hefyd yw bod bod bobl yn ddehongli popeth yn wahanol, ond beth sy'n dda yw bod y safon yn cael ei gadw'n uchel iawn, ac hefyd, mae'r wledd i'r llygad, yn y wei, bobl i edrych arno yn ystod yr 2 ddiwrnod o'r sioe, pawb yn cychwyn am 10 o gloch y bore, tan 6 o gloch ar dydd Sul, a dyna ti'n cael ei greu y gosodiadau mae gyd. Mae'n reit gostus fel hobi, swn i'n dychmygu. Ydy, mae'n gostus iawn, ond dim y cost sy'n dod mewn da fe. Y fraint ar y rhydedd i gystadlu yn y sioe frenhinol, y ffair eiac ati, a hefyd, cynrychioli dy ardal benodol di, a hefyd cynrychioli dy hunan, a creu y safon mwyaf dda. A rwan dyma'r dyfodol, a da ni wedi bod wrth y bwrdd yma yn dy gwmni di o'r blaen, achos mae'r adran yma'n bwysig iawn i Donald. Ydy, mae'r ardal yma'n bwysig iawn fi. Llynedd o'n i wrthi yn beirniadu y gadran yma. Lenni o'n i jyst ddim yn neud i byd yma, ond mae ges i'r fraint o cael yn nau bach i gystadlu, 2 nau bach yn gystadlu am y tro gyntaf yn y sioe. O'n i'n browd iawn bod nhw wedi dweud bod nhw eisiau wneud. A mae Teo a Colby, Teo Flynn a Colby Flynn, Teo wedi cael ail, mae Colby cael cymoliaeth uchel iawn. Ond mae'r safon mor anhygoel yma, a mae fe'n hyfryd gweld wledd o plant ifanc yma, o ysgolion gynradd Penrhyn Coch, Mynach, Ponterwyd, Pontredigaid ac ati. Mae lot o wahanol ysgolion yma yn cynrychioli Ceredigion ac yr ysgwysadaroedd eraill. A edrych y fwynhad mae'r plant bach yma'n cael o fod yn y sioe, a mae'n bwysig iawn bod plant ifanc yn cael dod i'r sioe fel rhan o addysg. Mae fe'n rhywbeth addysgiadol iawn i'r plant i ddod iddo, i fwynhau a cael y wledd o pethau sy'n yma.
A ti bod, mae'r gwyn yn y gwyneb y plant os bach, mae'n gweud y cyfan yn yw, ti bod? Ydy. A fel ti'n dweud, dyma'r dyfodol i ni yn de, ti'n bod? Dyfodol unrhyw beth yw bobl ifanc, plant ifanc, a ti bod bobl ifanc, a ti bod, mae fe'n rhoi ffraint ac yn rhydedd mawr iddo fi gweld y gwledd o blant sydd yn y sioe, a'r ysgolion sydd wedi dod â'r plant i'r sioe hefyd i cael diwrnod i ffwrdd o'r ysgol, ond diwrnod addysgiadol i ffwrdd o'r ysgol. Mae'n rhaid pwysleisio, mae'n addysgiadol, mae'n rhan o cwricwlwm addysgiadol plant y dyfodol yw bod nhw'n gweld le mae bwyd ni'n dod o, le mae pob peth yn dod o, pethau'n cael ei dyfu, cynnyrch yn cael ei greu ac ati. Ti bod, heb lawd o'r sioe, mae plant bach yma, felly ddim yn gwybod le mae wy yn dod o, neu le mae torth yn dod o, ond mae hwn yn rhoi pob bach i ddim yn nhw. Mae'n rhan o weledigaeth Aled Rhys Jones hefyd, y prif weithredwr yn dod i sicrhau fod ysgolion mae'n ei gwneud ti'n rhwydd i ysgolion medru ymweld â maes y ffair eo. Mae'n braf iawn i gweld. Mae llongyfarchiadau mawr, dyma ni. Bydd rhain yn gystadleuaeth i si Donald yma'n chydig o flynyddoedd. Mi'n credu pan mae Teo falle'n dod i gystadlu yn bach mwy, falle fydda i'n ymddeol, falle. Na, paid byth ymddeol. A llongyfarchiadau calonog, mae'r gwaith mae'n odidog os gyda'i, bendigedig. Diolch yn fawr iawn, diolch am ddod i'r adran.